hikmah penciptaan hewan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di para ulama-ulama yang mengkaji hikmah, troh bak binatang nyang hana suci. Peue hikmah Allah Ta'ala menciptakan binatang nyang hana suci? Meunyoe peugah nyan binatang nyang hareuem Allah peugah, ka hana gét, hana adab. Ha, karena peugah hana adab. Soe ureueng ék unta nyan hana adab. Soe buliek-buliek ék kaméng nyan hana adab. Cuman nyang peureulée neupeugah, setiap sesuatu yang Allah ciptakan nyoe na hikmah. Sehingga lôn tuan baca, bak saboh binatang nyang hana suci, binatang hareuem, yaitu lagée asèe. Rupa bak asèe na punya kelebihan. Nyang bak asèe nyan jeuet tacok contoh bak. Nyang pertama, na bak asèe kelebihan bak asèe qalilul akli, sedikit makan. Niet that pajoh makanan, hana lé. Neukalon bak ureueng nyang peulara asèe saboh brôk jibi, jibi ibu saboh brôk. Hana ijak tahu nyang keunan. Ih. Jroh keudroe. Teungoh nyan, blek-blek mata. Tabandeng deungon geutanyoe. Syarat daripada salah saboh geutanyoe beumeurumpok ileumèe geupeugah di sini. Kheun Imam Al-Ghazali, ha? Beuniet makanan. Itu nyang dua boh mo. Cuma meunyoe tabandeng deungon binatang nyang beuna, meukiban tanyoe sikap, maka tacok hikmah. Nyang keudua, kelebihan nyang na bak asèe, qalilun naum, sedikit tidur. Diteungoh lé jaga, walaupun icrôk meunan yue rumoh, tapi mata bèk-bèk jaga. Hana deungoe jih. Cit berarti hana deungoe jih. Tabandeng lé geutanyoe. Tahu lé deungoe meujaga aja. Ha. Pulang rumah. Nyoe nyang peureulèe. Kelebihan nyang na bak asèe niet. Tanyoe le taéh meujaga. Dua. Bah tacok contoh keudua asèe na buku. Ka, dua. Kelebihan nyang bak asèe nyang keulhèe. Ha, kelebihan nyang keulhèe. Taat li sayyidi. Taat keu po. Saboh buet jibi ibu, item maté. Jipakat lingkeue alue krueng raya jilalu. Ijak pakat lét bui, hana cocok lawan asèe ngon bui, raya that bui ngon asèe. Tapi item yue, pakon kandai patéh peurintah po. Saboh buet lé bintu, tapi item maté. Mata bayang, dumnan nikmat Tuhan nyang ka tapajoh, dumnan nikmat tapakai. Seumayang suboh boh tu dah. Nyoe taat, nyoe nunggu. Nyang keunyoe nyang peureulèe, ileumèe nyang ka tateumeung, tapakai, taamalkan. Ha, jadi ileumèe meunyoe hana taamalkan, maka ileumèe nyan, ha, murka jih keu geutanyoe. Nyoe keunyoe peungalaman. Jadi kelebihan nyang na bak asèe. Ka na lhèe. Kelebihan nyang na bak asèe nyang keupeuet daqiqul hawas. Halôh peurasaan. Nyan keulan, ipeucom sibuku barang nyang gadôh, ituho seutôt. Jameun bak kamoe idéh ban-ban na parabola jameun. Jadi hana lé saboh keucamatan meunyoe na dua boh parabola. Icu parabola. Iba di Iblisi, cép asèe beurasa. Ijak kreh bak ata sisa gadôh, iteumé hôi. Itumpok. Daqiqul hawas. Neukalon di asèe beurasa, watèe ijak eu nyang barang-barang teularang nyan ipeucom dari tuboh. Artinya peue? Perasaannya sangat halus. Di geutanyoe hana halôh peurasaan. Takheun keu gob peue nyang hawa, peue nyang teutuot. Hana peurasaan meubacut. Sakét até gob hana teupeue tanyoe, rugoe gob hana teupeue tanyoe. Ha. Nyan tanda geutanyoe hana peurasaan. Meunan cit ngon gurèe, tapeugah haba, ayo, ayo, ayo. Hana peurasaan, soe tanyoe, soe gurèe. Makanya beuna peurasaan nyang adoh, geukeuleng nyan mantong meugadôh. Bèk sampai payah geudeungoe. Nah, keunan kheun ureueng tuha, meukreh ureueng kayèe, ka mupeue cicém, teutirheh dalém ka mupeue haba. Artinya peue? Geurak-geurik gurèe mantong geukalon mantong muphom. Bèk sampai teubiet tutoe nyang hana göt. Nyoe keulebihan nyang na geubri lé Allah bak saboh binatang. Nyang jeuet tapeutik hikmah bagi geutanyoe. Halôh that peurasaan. Nyang keupeuet, nyang keulimong, keulebihan bak asèe, qabulul ilmi, jiteurimong ileumèe. Bui hana bak peurunoe. Bak peurunoe bui. Sapeue tan jih. Taliba barang jih bak jih. Meunyoe keubeue jih tapakèk, dan dari kenderaan jih, peue jih. Bui hana bak. Cuma meunyoe asèe mualaf. Jih peurunoe. Malah dia, artinya, asèe itong ileumèe. Cuman sawi. Meunyo hana tapi han jeuet. Cuman dum na lé ureueng nyang hana itong ileumèe. Dum na lé ureueng nyang hambeuet. Ma, tapeugah geuh asèe, dong. Artinya, asèe itong ileumèe, jadi ureueng han itong ileumèe. Nah, beutôi sagai, nyoe ulama nyoe kan woe bak Allah. Ya, buet dia. Kalon lampu, Abu Bilang tadi kan woe bak Allah. Kalon lampu. Kan lah tepuk tapi. Oh, ini. Nah. Maka asèe nyoe hana cit buta gampông habéh tu. Ha, hai dia tengok ni. Maka karenanya, maka segala sesuatu yang Allah ciptakan mandum na hikmah. Bangai ureueng na hikmah, carông ureueng na hikmah, leumoh ureueng na hikmah. Tergantung cara geutanyoe mensikapi. Perbedaan nyang akan menjadi siklus di antara geutanyoe saling berhubungan. Nyang leumoh dibantu lé nyang teuga, sehingga di teuga dapat memberikan manfaat kepada nyang leumoh. Meunan cit.